Roha along Kalpana Bora pu ahem lo kacharli amen pen kebidun Karlitang Rahul Rongpi apran kedam nang. Pinpur me ili Karbi asar lamthe kipu asonthotsi hodet tengnedet pu ason thakthaksi kedamtang Karlitang Sumila Ronghangpi kesung chetongdet aphi ta ili Karbi akhei a-osomar atum aphan kaprek akhei ahem kebidun ington vangve lang. Kedamtang penang an organization atum pusitame ilitum Karbi arisomar atum aphan bang akhei ahem kebidun ington nangpo pusi pangdak ponlo. Bonta ili alamthe abangke emethang adim atok anu along kacharli ahem mesen kave lapen lo thanbang atum methang asai kachedamde kapaprangpre ajok osomar kethek nangji ason penang an kedukdet mate atangka maha kave atum ke bang akhei ahem sitame bidun nangkok. Lasi laso aphuthak ke isi kachari kethe keding atum lang charidun thek asonte mesenji. Lapen Karlitang Rahul Rongpi asarbura Sarthe Rongpi ahin pen kethe keding lapen CEM, EM atum laso aphuthak nangcherapdun vektha pusi choningri padopon. Amri pen Lomsing Bongrung report, Karbi Anglong 24/7 News. Laso aghotna pu abangke kisuman atum ke suicide pu ta hit tang-e alam abangke dak condition kelangdam a dead body itum kelangpon kethekdunlong ateng pulote toi lason dead body suicide, dead body ke lason abangke neli ta thekdunlonglo he. Tame lason blood pu abangke latum abang kompi. Ena toi neli thekdunlong ateng ke latum abangke mane avi ta hedi, avi ya to mane chingni thong ajat abang. Lason abang dokoklo la dead body postmortem kevan tang ta. Lasi lapen mathadamlo pulote laso ahormu abang asapso parsik dam nangchet lason abang dolang la. Ila abangke suicide abang athe arta ta oso ke 12 bosor si dolang. Achar class 8 dolang. Lapen jongsi langdamlo pulote arta abangke 12 ba 13. Lapen so ke non amati la-an abangke kiba bema jale. Lason suicide lahai abangke bilang ma jale matha. Lasi laso ahormu kiba pusitame la abangke nanglitum ahin dong sitame lahai abangke asapso cherap nangpo. Ako lason thakthak mane mane sitame dona palam abang. Non abangke lalo, non sa non abangke avidetlo sitame. Tame mo ita, ako son kopidet nai pan. So, ano. KLTA Bokajan Regional Committee ningkan isi ameipi kepamanpon. Patumi niphai phli Aru achiklo lakha 25 Nilip M constituency keparlo Koilamati along Rupat School along KLTA Bokajan Regional Committee ningkan isi ameipi lapen KLTA CC along keklem abangphu kachepaduk nei nei abangphu abangphi atum aphan sitame karcho ajai mei kepamanpon. Bangso amei along KLTA Bokajan Regional Committee ameiphu Thomson Terang pensi mei kecharipon. Meiphu Thomson Terang pen kepacharipon amei along kongchunbang Renevar Teron pensi mei kepha alamthe than pajirmiponlo. Meiphu Thomson Terang pen kacharipon amei along aluhi aman apeng pen Central Committee KLTA CEC Dhonsing Bey President, Sami Florin Terangpi Cultural Secretary atum chetongdunsi mei along ardi pidunlo. Labangso amei along abarim HD Minister Kalitang Sum Ronghang lapen Kalitang Dalomi Hanse aphanta kachikimo ajai mek setame dengpon. CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Bokajan Regional Committee ameiphu Thomson Terang pen kachiningri-pon kedopon. Deopani pen Welson Teron, Karbi Anglong 24/7 News.